¿Sabías que? Los colibríes son las únicas aves que pueden volar hacia atrás. Su estructura única de las alas les permite mantenerse en el aire, volar hacia adelante, hacia atrás e incluso invertidos. Esta increíble agilidad les ayuda a acceder al néctar de las flores con precisión. Para más datos fascinantes, canciones y cuentos, visítanos en youtube.com/HightenKids.